Nou al organiz enn rougay pwason sounouk, swa pwason sale. Ale, chek sa bann. Nou al koup nou pwason sounouk. Mo pou tay li ek sizo, mwa. An bout bout koumsa la. Mwa, to pe trouve. E la, sa gro gro bout, mo met li dan karay, nou al bwi li. E la. Les li bwi, ouver zot gaz, bwi dan sa dife la. Get li pe bien bwi. Mo pran mo pomdamour, mo met li ladan. Sa ki mo pou fer la, mo pou zis kapav tir sa lapo pomdamour la lao. Mo pa pou fer boukou letan sa. Mo nek vir li de trwa kou. Li gagn saler, apre nou tir lapo la. La, les pomdamour la bwi ansam. Get la, kouma zot trouv sa pomdamour la, get linn koumans sorti so lapo, tir enn par enn. Met li dan lot bol. Get sa narsi inn koumans fann la, met li dan lot bol. Chek lezot, sa nana li pankor koumans fann. Get sa nana preske fini fann. Wi, lapo la inn fann. Gade, nou pou plis li la. E la, sa narsi inn fini fann. Ek le dernie pomdamour osi inn fini fann. Les li kontign bwi. Pas enn delo fre lor pomdamour la, nou al plis li aster. Zot lame mem, zot pou kapav tir lapo la. Lapo la sort bien fasil. Trouve la? Ala. Tir zot lapo. Ala, mo pran lot pomdamour osi. Nek trap li koumsa, get pomdamour la, so lapo kouma fini sorti. Wi? Bien sinp, bien fasil pou tir enn lapo pomdamour. Nou pou met sa dan nou rougay. Bien zoli, bien sinp pou tir lapo. Fer zot konpran. Kifer mo tir lapo la, si anka ena kit pestisid dan lapo la, li sorti, ek osi li gagn pli bon gou. Sa lapo la, zot met li dan zot konpos, les li dekonpoze dan enn kwin. Nou al trans nou pomdamour aster an peti morso. E la, nou pomdamour pe koupe bien, e li pli fasil pou koupe. E la, zot trans li bien pomdamour. Zot kapav tir so lagrin si zot anvi, me mwa, mo pa tir so lagrin. Get mo pwason sounouk pe ankor bwi. Li fini bien bwi. Aster mo pou tir sa delo la, mo pou zet li. Mo pou remet delo, refer li bwi. E la, mo zet sa delo la. Delo la bouyan, hein. Zot bizin enn bon sink kot zot. Lerla, reranpli delo ladan. Lav li bien. Rezete. Relav li bien. Rezete. Reranpli delo, nou rebwi ankor enn kou. E la, mo refer li bwi 2 minit ankor. Ala, li fini bwi 3 minit ankor, aster gete, pa sa blan la, dakor? Relav li, zet sa delo la. Lav li prop. Korek, li bien lave. Ok. Ler zot fini bwi li, zot pou trouv tou pikan inn fini sorti koumsa ladan. Nek trap bann pikan la koumsa, rise enn par enn. Rise enn par enn, tire. Bon? Tir tou bann pikan. Bann zanfan pa kontan manz zot pikan. Ok? Koumsa. Bon, zot fini tir so pikan. Lerla zot tir sa lapo la osi. Ala, nek trape, rise, li pou fini sorti lapo la. Dakor? Sa zete, pa manze. Tir tou lapo. Ala, mo fini organize aster. Aster, mo pou fer enn step, sa zot kapav pa fer. Seki pa kontan manz delwil, zot kapav pa fer. Mo pou frir li enn tipe dan delwil, mwa, pou li vinn kram-kram. Dimoun alansienn ti pe kwi koumsa, ek li bien korek. Pa pran tro boukou letan la, nek pase tire sa. Korek? Met tou ladan. Ala. Zis kouma li gagn enn dore, lerla nou nek tir. Pa mem 30 segonn, zot bizin fini vir li. Ok? Sinon li pou brile. Ala, kouma li vinn dore, zot vir li. Trouve kouma li vinn dore la. Ala, mo pwason sounouk inn preske fini frir, li kram-kram la. Sa zot kapav fer si zot pa anvi delwil zot. Me bann dimoun lepok ti kontan kwi koumsa. Parey, met zot gaz lor ti dife, met zot zwayon ladan. Rousi zot zwayon avan. Aster met zot pomdamour. Les li bien kwi. Bien vire. Aster seki zot fer, zot pran enn de pwason, zot kraz li bout koumadir lapousier, lapousier. Fer li koumsa la. Bon, fer li kraz lapousier, lapousier. Pa kraz tou, sa nou met li antie, me sa lapousier la, seki nou kraz, kraze la, nou met dan rougay la, sa disel la mem pou fini rant dan nou rougay la. Pran sa lapousier ki nou kraze la, met li dan zot rougay. Bien vire sa. Les sa fonn ansam avek le pomdamour. Bes zot gaz, La, les li kwi dan sa ti dife la. Les sa gou pwason sounouk la fini rant bien dan pomdamour la. Dakor? Kouver. Sa se enn step kot mo met enn tipe ketchup dan rougay la. Sa se zis pou kouyonn mo manzer dan lakaz la. Bann la pe fer nene la. Dakor? Zot kapav mete zot. Vir li bien. Kraz li bien. Kouver li. Pran lamwatie kwiyer corn flour, si zot pena pa fer nanye. Fer li fonn dan delo koumsa. Nou pran delo la, nou met dan rougay. Ala, met zot delo corn flour ladan. Sa seki li pou fer, li pou ogmant le konsistans. Zot deza gete mo ti kwi rougay mile dernie fwa, mo ti fer mem teknik. La, mo les li bwi 1 minit. Aster met to sounouk ladan, zenes, to bann gro sounouk ki inn reste la. Sal e to manze sounouk. Normalman, bann kamarad ki latansion pa manz sa, dakor? Sa, tansion pou al monte. Me si zot kwi li, zot pou anvi manz enn kou, korek. Pa bliye bwar zot kafe tansion, sinon, li tansion for la. Ala, li pe bien for, li pe bien kwi, dakor? Kari la, apre 1 minit, nou kouver li parey. Nou les li kwi 1 minit ladan. 1 minit, get kouma li vini to rougay, pran lake zwayon. Aroz sa lor la. Ek pa ogmant zot gaz, les li kwi dan ti dife mem. Ala get mo dife ki mo pe servi pou li pa kole. Ala zenn, to kari inn bien korek. To anvi gout li, nou al gout li avek enn ti diri. Ala dan pla, seki zot bizin fer, zot pran zot diri, zot kraz li bien avek zot lame, nou dir sa bizin sanoli manze. An kreol, nou dir sa, nou bizin kraze sanoli dan nou manze, manze. Ek li bien bon. Mo espere to aprann kiksoz, nou lor Aprann Kwi. Kontign follow nou, like nou, si to kontan kwi avek mwa. Mo se Petit Danish de Congo. Bye bye.